Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum wa jami' ulumihi fid dharaini amin. Halaman 135 kah? 136. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum wa jami' ulumihi fid dharain amin. Syahdan, jika umpamanya berlaku adat seorang perempuan atau lebih dengan menyalahi yang sekurang-kurang haid atau yang sebanyak-banyak haid, sebanyak-banyaknya haid yang telah tersebut itu tiadalah diikut akan dia karena menyalahi ia akan periksa imam kita Syafi'i dan sekalian ulama, dan periksa mereka itu terlebih sempurna dan meninggalkan darahnya itu atas darah rusak, terutama daripada menyalahi berkekalan adat yang sabit dengan periksa mereka itu. Nah, misalnya kayak ini, jika umpamanya berlaku adat, artinya menurut kebiasaan seorang perempuan atau lebih dengan menyalahi sekurang-kurang haid, artinya lebih daripada adat kebiasaan 15 hari sepaling banyak haid itu, atau menyalahi daripada isinya biasa sekurang-kurang haid seharianan semalaman, ternyata itu kan hanya isinya hanya 11 jam atau sehari aja, sekurang-kurangnya kan sehari semalam. Nah itu misalnya kurang, menyalahi daripada sehari semalam kurang daripada sehari semalam, menyalahi daripada selambat-lambatnya masa haid 15 hari itu lebih misalnya. Nah itu jisidin kada perlu diikuti gitu, kada perlu diikuti, artinya dan tidak termasuk dihukumkan haid lagi. Jadi bilanya lebih pada 15 hari sudah masih aja keluar darah, maka itu jangan dihukumkan haid. Makanya kan diingatkan tanggal berapa, jam berapa gitu. Nah, ini habisnya kurang lebih tanggal itu, jam itu juga. Jadi bilanya 15 hari sampai jam itu, atau misalnya waktu malam, nah itu besok kan sebelum subuh mandi aja lagi, bawa sembahyang subuh. Ini kan hati-hati. Bini-bini apabila kada paham masalah ini, nah itu ada dosa yang tidak terasa tanpa disengaja dan hukumnya tetap berdosa, yaitu meninggalkan sembahyang. Itu. Misalnya ada darah keluar sehari, imbah itu kada keluar lagi nya. Nah, misalnya keluarnya itu di waktu sebelum zuhur, dari besokan sampai antaranya dari subuh lawan zuhur, keluarnya waktu zuhur, sebelum zuhur, begitu, asar kada keluar lagi, maghrib kada keluar lagi, dan sampai isinya sekurang-kurang haid seharian semalaman. Nah hingga sampai pada 15 hari, nah maka berarti itu bukan darah haid. Maka selama isinya kada sembahyang tadi wajib diqodho, karena itu bukan darah haid.
Itu darah istilahnya darah penyakit. Itu, darah penyakit. Nah, atau misalnya 15 hari sudah memang kebiasaan, artinya di tanggal itu dan di bulan itu dan di waktu itu, artinya di waktu kebiasaan dan tanggal memang kebiasaan keluar. Lalu sehari 2 hari, ternyata sampai 15 hari. Nah, biasanya jam berapa awal pertama itu keluar dan waktu apa? Nah, karena kurang lebih pada waktu itu. Ternyata lebih daripada jam waktu itu sudah 15 hari sampai jam waktu itu, nah waktu kebiasaan keluar, awal keluar. Nah, maka ancap-ancap mandi dan dibawa sembahyang. Nang 15 tadi tetap dihitung haid itu. Cuma lebihnya daripada itu, nah itu tetap istilahnya dibawa sembahyang. Dibawa mandi, bawa sembahyang. Berarti darah yang keluar sesudah 15 hari itu bukan darah haid. Darah istihadah kah misalnya, darah penyakit gitu. Nah, wajib diketahui ini. Inilah yang ujar Nabi, aktsaru adkhulun nara minan nisa'i. Kebanyakan daripada yang menghuni neraka itulah daripada bini-bini, karena inya diantaranya, nah itu minim pengetahuan daripada tentang haid tadi. Ini bagi orang yang memperhatikan, namunnya nang kada memperhatikan sembahyangnya kada begaduh itu. Bini-bini nang kada memperhatikan sembahyang, kada begaduh nang istilahnya haid, nang istilahnya mahitung, itu kada begaduhnya. Kadinya lelakian aja nang kada sing sembahyang babinian gini, bisa kada sing sembahyangan juga. Eta ada kalau Habib Fakhri tah. Habib Fakhri semalam di masjid. Ingatlah. Orang bilanya Habib kadatang tuan guru, kadatang disimpan nang dipandir sini itu di dalam memori. Napa aja di sini semalam? Ingatlah. Nah, kada ingat. Jangan sampai di sini ada bisi anak, jangan sampai ada bisi istilahnya laki, jangan sampai ada bisi bini, jangan sampai nang ini dan seterusnya. Bahkan justru jangan sampai jangan ada nang sarumah. Nih, jangan sampai nang macam-macam jadi. Napa nang jangan sampai tadi? Jangan sampai sini ada nang kada sembahyang. Sarumah kada sembahyang, anak kada sembahyang, laki kada sembahyang. Jangan sampai ada lebih isi nang kayak gitu sih. Kenapa? Menyebabkan sial. Rezeki pinang halih, di rumah banyak kada nyamannya dan banyak kada baiknya. Latihnya bilanya di rumah nang pinang kada nyamannya, nang kada baiknya itu latihnya. Itu masalah sembahyang kada beres. Apalagi kada sing sembahyangan. Gitu. Nah, terutama nang masalah haid inilah dihitung bujo-bujo sahlian ya. Lagi belum haid nak kayak dijaga ngini belajar. Nah, karena sudah haid karena dilihat tanggal berapa, jam berapa, itu waktu apa dicatat nang itu awal-awal masa haid. Karena akhirnya akhir masa haid karena dikurang lebih jam itu waktu itu juga supaya selamat. Bermula haram sebab haid dan nifas, barang yang haram sebab janabat. Bermula haram haid dan nifas, barang yang haram sebab janabat, daripada sembahyang dan tawaf dan sujud tilawah dan sujud syukur dan khutbah Jumat dan menyentuh mushaf dan berhenti dalam masjid, membaca Al-Quran dengan qasad Al-Quran. Berarti pada ketika haid atau nifas ada 8 sesuatu yang kada boleh digawi, haram hukumnya. Di antaranya yaitu masuk masjid, membaca Quran. Nah, ini ada di antaranya ujar, cuman mazhabul arba'ah asa kada biasa pang lagi mendapat nah bini-bini nang haid boleh masuk ke dalam masjid. Asa kada ada pang lagi. Cuman ada
nang membolehkan masuk ke dalam masjid pada ketika waktu haid. Pon, kada bapak. Asa jangan orang haid dilanggar. Amun orang haid dilanggar bematian bian. Ini orang halabio. Amun orang haid di dalam langgar kada apa-apa. Amun orang haid dilanggar boy, ini dilanggar nang bahasa Banjar. Bematian bian. Apalagi nang melanggar satom misalnya remik. Langgar. Padahal apa bedanya lah langgar itu diulasan sembahyang dua. Masjid diulasan sembahyang dua. Napa perbedaannya yuk? Jadi kada boleh nah itu nah. Ada masjid, nah itu kan harus disembahyangi dengan orang jamak, masjid jami ngarannya. Masjid jami. Dan harus ada khatib dan khutbah. Begitu. Amunnya dilanggar kada perlu Bilal janganlah. Kada perlu khatib, kada perlu istilahnya Bilal. Adalah diantaranya ujar nang membolehkan orang haid masuk masjid dan orang haid membaca Al-Qur'an. Ada nambahkan nang kayak gitu. Kita jangan umpat nang itu. Dan haram pula lebih daripada yang tersebut itu 5 perkara. Yang pertama, lalu di dalam masjid. Lalu di dalam masjid jika takut ia akan titik darahnya. Nah jadi itulah kan tadi 8 nih. 8 masuk masjid. Ada tambahan daripada 8 itu pulangan 5. Haram jasidin lalu di dalam masjid. Artinya menyubarang tapi di dalam masjid. Nah itu. Kenapa? Karena ditakutkan darahnya kalau pina titik. Nah inilah nang ditakutkan darahnya kalau pina titik. Berarti amunnya darahnya pacangan kada titik, berarti kada apa-apa aja kita sakadar lalu dintu nah. Sedangkan weh ini kan ada alat. Apa ngarannya kita? Bahkan mendengar aku nah kada paham apa? Nah, kan ada nang kita apa? Sutik. Nah nang kita. Nah kan itu jadi kada khawatir pacangan titik. Nah kada apa-apa itu kan di sini tambahannya daripada kalau masuk masjidnya haram. Maliwat sakadar berjalan menyubarang. Amun dikhawatirkan ditakutkan darahnya titik haram hukumnya. Berarti kan amunnya kada dikhawatirkan dan kada ditakutkan darahnya itu kada titik, berarti boleh-boleh aja. Darahnya karena memelihara akan masjid. Nah saking istilahnya memelihara akan masjid lah daripada kena najasah. Untuk ilatnya artinya sebabnya kronologinya nang jadi kada boleh nang itu tadi karena ditakutkan karena najasah masjidnya itu tadi. Dan jika tidak takut ia akan dia maka tiadalah haramhan. Jadi amunnya kada takutan titik, aman daripada titik itu jak itu nah. Aman daripada titik darah itu tadi, boleh lalu di dalam masjid, lalu jangan masuk begana. Nang kada boleh itu masuk begana. Misalnya ada pengajian datang, Romai Rama datang ya kalau pengajian di masjid nih, kehendakan menonton Umay Rama ke dalam masjid. Nah lalu haid 4 jam masuk kada apa-apa aja. Sudah hasilnya talu buting apa tadi sutiknya tadi talu buting. Nah kada bakal titik ja. Lalu kada boleh. Nah kita kada boleh. Sekalipun istilahnya kada ditakuti bakal titik, tetap haram hukumnya.
begana masuk itu kada boleh. Amunnya isinya kada pacangan titik, nah berjalan sekadar berjalan meliwat aja kada apa-apa. Iya, hanya makruh jua. Makruh. Napa ya hukum makruh itu? Artinya dibenci. Menyubarang dalam masjid, ini bini-bini menyubarang melalui dalam masjid. Nah, itu dalam keadaan haid. Walaupun istilahnya kada takut, kada bakal titik darah itu, cuma hukumnya makruh. Arti makruh itu sesuatu yang dibenci daripada Allah SWT, sesuatu yang dibenci daripada Rasul, dan dibenci daripada hukum syar'i. Dan seperti yang haid, tiap-tiap orang yang ada pada badannya atau PL-nya kata yang ditanggungnya najasah yang basah, maka haram atasnya lalu di dalam masjid. Berarti lah membawa sesuatu nang sifatnya najis. Ini kada haid, kada haid, membawa sesuatu nang bendanya itu berupa najis. Apabila isinya pacangan titik, pacangan istilahnya menajisi masjid, nah maka haram masuk membawa itu tadi. Kalau pang misalnya membawa apa ya? Membawa kantongan sampah tuh ya. Kantongan sampah itu kan terkadang ada nang istilahnya nang menjadi najis itu nah. Nah, jadi amunnya istilahnya kantongannya itu kada aman daripada titik, maka haram hukumnya. Amunnya aman juga daripada titik, itu makruh hukumnya membawa sampah ke dalam masjid. Nang istilahnya nang sesuatu nang takut akan dia akan istilahnya kejatuhan najis di masjid itu tadi. Dan makruh yang ditanggung najasah yang basah, maka haram atasnya lalu di dalam masjid. Membawa salawarkah, bajukah, tilasankah, tapi ada istilahnya benajis dan betitikan bajunya itu tadi, atau istilahnya salawarnya atau pakaian itu tadi, atau sesuatu apakah betitikan, itu haram masuk ke dalam masjid. Tetapi jika tiada takut ia akan dia, maka tiada haram ia dan tiada makruh. Amunnya isinya kada pacangan titik, kada pacangan istilahnya menajisi masjid, maka tiada haram. Tapi amunnya istilahnya pacangan menajisi masjid, baik itu haid atau lain daripada haid, maka haram hukumnya. Dan jadi hati-hati ke kanak-kanak, hati-hati, jangan sampai masjid itu karena najis, karena haram hukumnya. Naik ke dalam masjid teh lancong di betis, lalu karena lantai masjid, haram hukumnya. Makanya sunat masuk ke dalam masjid itu berwudu. Apabila berwudu itu kan betis ini pasti terbasuh dan suci daripada najis. Itu guring di masjid, hati-hati juga. Ambal masjid bergambar Pulau Kalimantan, haram hukumnya. Inyalah di dalam fikih, selama masih di dalam bibir, maksudnya di dalam muntung, liur nang ini hukumnya kada najis. Apabila sudah keluar pada bibir, apalagi ke talinga sini, behiringan guring sampai ke talinga, itu hukumnya najis. Hukumnya najis nang kita. Makanya kan dilarang guring dalam masjid itu barabah.
Larang. Kalau pindah kalau. Kenapa? Karena itu tuh hukumnya najis. Haram hukumnya. Ini bisa ya kalau kakak pondokan bisa. Guring di masjid. Nang dikhawatirkan kada aman daripada beliuran guring. Itu. Lagi nah, apabila isinya masih di dalam muntong, kada keluar daripada bibir, itu hukumnya kada najis. Apabila keluar daripada muntong, ada keluar daripada bibir nang ini nah. Ini batas bibir, bebinian begincu tuh nah. Itu batas bibir tak? Adalah bebinian begincu tak ke sini. Kada. Kalau bebinian begincu ke sini. Atau begincu ke sini bebinian kada kalau pasti ke sini. Nah itu nah biranya limpat pada wilayah begincu, itu najis sudah. Benar jadi najis liur itu tadi. Nah, amunnya selama di dalam itu kada apa-apa. Sama tahi. Baik amunnya di dalam parut najis habis bertahan kita ini benajis bertahan kan betahi bertahan beparutan nih. Nah, apabila nyata keluar daripada kuncit itu najis sudah. Najis hukumnya udugin batal. Itu. Nah, jadi hati-hati, jangan pada intinya inilah jangan sampai mengotori masjid, jangan sampai menajisi masjid. Itu pada intinya. Baik istilahnya najis nang waktu darah haid, darah nipas atau najis yang berupa istilahnya kotoran. Itu jangan sampai. Haram hukumnya di masjid begitu. Dijaga ke kanak-kanak masjid. Termasuk diantaranya memelihara daripada najis itu tadi, jangan guring di masjid. Nah, Bapak Karina membawa buat nyamuk ke masjid. Aku bilanya ada babnya, ajar aku padahakan nah. Amunnya kada ada babnya, aku kada mau padahakan kau pindah tersinggung. Tinggalkannya bulik bangkotnya. Tinggalkannya bulik. Kena bangkot. Jangan memusut belakang kawan seorang nang guring masjid. Apa memusut belakang kawan seorang nang bangkot ambel, bangkot bental, bangkot nano bet nyamuk. Belakang kawan nang dipusut-usut. Dijaga masjid jangan sampai kotor, apalagi benajis. Ini kisahnya baik najis itu darah haid atau darah nipas. Lain pada nang itu kan bisa membawa kantongan plastik atau membawa wadah napakah. Nang sifatnya itu najis nang bisa titik. Nah, maka itu haram hukumnya. Hati-hati. Inilah pernyataan. Inilah perbedaan antaranya dan antara perempuan yang haid. Situ kah? Dan jika tiada ditakuti akan dia, tiada larang, sudahlah. Inilah perbedaan antaranya dan antara perempuan yang haid. Dan yang kedua, nya tadilah 8 dengan sebab haid dan nipas, tapi ada tambahannya 5 pulangan lain pada itu. Di antaranya itu menyubarang lalu di dalam masjid, tapi dalam keadaan haid itu. Yang kedua, mandi atau tayamum karena mengangkatkan hadas atau karena ibadah, maka yaitu haram sebab haid dan nipas, melainkan segala mandi sunat pada haji, maka ia itu sunat. Nah, apa yo?
mandi atau tayamum karena mengangkatkan hadas atau karena ibadah, maka yaitu haram sebab haid dan nifas, melainkan segala mandi sunat pada haji maka yaitu sunat. Orang haid mandinya mandi ibadah, napa yo hendak puasa kah, hendak isinya ada bacaan gitu, nah ada bacaan atau betayamum tapi dalam keadaan haid, nah itu sidin haram hukumnya. Tapi ada kada haram yaitu mandi sunat orang nang hendak bahaji, maka yaitu sunat. Orang hendak bahaji tapinya haid, maka sunat hukumnya. Dan yang ketiga puasa, maka yaitu haram sebab haid dan nifas, lagi tiada sah dengan ijma, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, alaisa idza hadatil mar'atu lam tusalli wa lam tasum. Itu artinya, tiadakah apabila haid perempuan tiada ia dan tiada sembahyang ia dan tiada puasa ia, yakni haram keduanya atasnya. Riwayat Bukhari dan Muslim. Nah, berartilah puasa napa saja apabila dalam keadaan haid dan nifas itu haram hukumnya. Sampai ujar Nabi, tidakkah apabila haid seorang perempuan itu tidak sembahyang dan tidak puasa, tetapi wajib atasnya mengqadha puasa. Nah, ini amunnya pas bulan Ramadan. Amunnya pas bulan Ramadan haid bebinian, makanya wajib kada puasa. Apabila puasa haram hukumnya. Tetapi bila sudah habis bulan Ramadan, maka wajib inya mengqadha puasa itu tadi. Nah, inilah istilahnya model apa ngarannya, kelamahan model keanuan bebinian gitu. Nah, amunnya pas haid di bulan puasa, mengqadhanya itu berat daripada mempuasakan nang di bulan Ramadan. Mengqadha puasa ngene nah, puasa nang wajib di bulan Ramadan nih diqadha di luar Ramadan itu lebih berat daripada mempuasakan di bulan Ramadan. Kenapa ya? Waktu bulan puasa sarumahan puasaan, habis bertaan orang lain puasa. Nang mangqadha di luar bulan puasa nang ini, seorang nggak puasa sarumahan, maka cocok dia di rumah ini sudah tahu ada orang puasa, memanggang ayam lah, menyate lah, molah is buah lah, molah es krim lah, kata orang puasa. Kasihan inya mangqadha puasa itu. Jadi inilah keanuan mode kalamahan, mode karepotan bebinian. Nah, karepotan bebinian nih. Nah, untung misalnya haidnya mulai lagi halus sampai nang sudah tuha, haidnya untung bila sarianan semalaman habis. Bila sarianan semalaman habis, mangqadhanya kada banyak. Pas begitu habis bulan Ramadan, inya mangqadha sarianan semalaman aja, hitungan sehari ya puasa. Habis. Takana nang haidnya ning ini dasar memang ada di antaranya nih lebih daripada kebiasaan menggolib bebinian. Berapa? 15 hari. 15 hari. Bang ini kan lambat lawas benar mangqadha di luar bulan puasa 15 hari. Amunnya seminggu aja gin sudah istilahnya kerasaan benar.
Maka kebanyakan bila bulan Ramadan, bila bulan puasa, begawi nang ini mengurangi daripada nang lain. Ada di luar daripada bulan Ramadan, begawi itu full rajin. Nah ini nang tauyuhinya na itu mengqadha di luar bulan Ramadan. Maka wajib mengqadha akan dia. Tetapi wajib atasnya mengqadha puasa bersalahan sembahyang, maka tiada wajib atasnya mengqadha dia. Karena hadis Nabi, karena hadis Muslim daripada Ain daripada An Aisyah radhiyallahu anhu katanya, kunna nu'maru biqadha'is shaumi wala nu'maru biqadha'is salati. Artinya adalah kami, ujar Aisyah, disuruh dengan mengqadha puasa dan tiada disuruhkan dengan mengqadha sembahyang. Namun sembahyang kada diqadha bagi bini-bini nang haid atau nang nifas. Kalau puasa itu wajib diqadha. Dan lagi karena bahwasanya sembahyang adalah ia banyak, maka masyaqqat mengqadha dengan dia bersalahan puasa. Nah masalahnya sembahyang ini banyak. Amunnya bebidan haid misalnya 7 hari, berarti berapa toh? 7 kali 5 lah. 7 kali 5 berarti 35 waktu. Amunnya puasa kan kada banyak. 7 hari, 7 haid 7 hari, 7 hari aja. Amunnya sembahyang nang ini 7 hari 35 waktu mengqadha. Itu. Nah itulah sebabnya nang jadi kada diwajibkan ketika waktu haid mengqadha sembahyang. Dan lagi karena bahwasanya sembahyang adalah ia banyak, maka masyaqqat mengqadha dia bersalahan puasa. Dan apabila tiada wajib atasnya mengqadha sembahyang, maka adakah sunnat baginya mengqadha ia atau makruh ia atau haram, bersalah-salahan ulama daripada yang demikian itu atas 2 kaul kata jamaah daripada ulama yang mutaqaddimin seperti Ibnu Sabah dan Ruyani dan Ibnu Ajil, makruh baginya mengqadha dia. Nah jadilah bolehkah mengqadha nih nang isanya nang sembahyang bebinian nang haid nih, bebinian haid hukumnya tuh makruhkah, sunnatkah atau nampakah mengqadha nang itu. Nah ittifaq jasidin yaitu makruh baginya mengqadha dia. Artinya bebinian nih sayang dia sembahyang selama 7 hari kada sembahyang lalu diqadha, itu makruh hukumnya. Nang haid tanah selama haid 7 hari kada sembahyang lalu ada mempunyai perasaan atau ada mempunyai anggapan asa sayang kada sembahyang 7 hari selama haid lalu diqadha, itu makruh hukumnya. Itu menurut ittifaq ijma' ulama, jamaah ulama gitu. Dan mengiktimadkan akan dia, artinya memperpegangi akan dia Syekh Al-Islam dan Syekh Ramli. Dan kata Baydawi haram atasnya mengqadha dia. Kalau Imam Baydawi
itu mengatakan haram bini-bini nang haid mengkodok sembahyangnya, dan menetapkan akan dia Ibnu Shalah dan Imam Nawawi. Nah, Imam Nawawi inilah murid daripada Imam Syafi'i. Nah, jadi menurut kita Imam Syafi'i kada dikodok bini-bini nang haid itu. Dan menjazamkan artinya menguatkan dengan dia Syekh Jalalul Mahli, dan merajihkan artinya memperkuat lagi akan dia Syekh Ibnu Hajar Siti Jadilah. Dan apabila adalah hukumnya mengqadha itu makruh atau haram, Siti Jadilah. Kita sedikit membaca analis. Nah, kada banyak supaya kamu kawa ingat itu, nah supaya kawa ingat pembicaraannya itu tadi sedikit lah. Nah, halo, nah, halo, nah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum wa jami' ulumihi fid dharaini amin. Halaman berapa semalam? Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum wa jami' ulumihi fid dharain amin. Thalathun fadaila min sa'adatil mar'il muslimi fid dunya. Al-jarus salihu wal maskanul wasi'u wal markabul hayyinu. Rawahu Tabrani an-Nafi'in. Ada 3 keistimewaan, keafdalan daripada keberuntungan seseorang yang muslim di dunia. Nah, kalau semalam kan ada 3 mustajabud dakwah. Ada 3 mustajabud dakwah. Yang pertama yaitulah doa orang yang musafir dalam perjalanan. Yang kedua doa orang yang dizalimi. Yang ketiga semalam tuh doa orang yang puasa. Itu sangat mustajabud dakwah nang itu. Apalagi isinya orang yang bepergian berlayar dalam melaksanakan haji ke Baitullahi, itu doanya sangat mustajab dakwah. Nah itu. Nah, ini ada 3 keistimewaan, kelebihan seseorang dan keberuntungan seorang yang muslim fit dunia, di dalam dunia. 1 gin kita beisi nang ini untung sudah, apalagi ketiga-tiganya beisi. Apalagi ketiga-tiganya beisi. Kalau nang tadahulu kanlah 3 doa mustajab.
Satu aja kan kita berada di tempat salah satu yang ketiga itu, maka mustajab doa kita. Satu, kita sedang puasa, sekalipun kita kada berlayar, dan sekalipun kita kada dizalimi orang, mustajab doa. Dua, yaitu mustajab doa diantaranya yaitu adalah orang yang di dalam perjalanan, sekalipun inya kada puasa, sekalipun inya isinya kada dizalimi orang. Tiga, orang nang dizalim, sekalipun nya kada puasa dan kada berlayar, bagana di kampung aja dizalimi orang, itu doanya sangat mustajab. Apalagi ketiga-tiganya, mana dalam keadaan puasa, mana dalam keadaan berlayar di perjalanan, mana dalam keadaan dizalimi orang. Misalnya anak ke Jawa misalnya berlayar, nah kan dalam perjalanan nih, imbah itu pulangan puasa pulangan, nah dompet hilang di di pelabuhan Trisakti itu dicupit orang, nah sudah dianiaya orang, dizalimi, sudah istilahnya dalam keadaan puasa dalam perlayaran lagi, wah ini menyembah doa luar biasa, menyembah doa luar biasa. Banyak-banyak berdoa, Allahumma nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umur wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi. Mana puasa, mana berlayar, mana duit dijemput orang. Nah, di pelabuhan Trisakti itu misalnya, nah insya Allah luas benar rezeki karena kabul doa, wa sa'atan fil rizqi, umur berberkat dan seterusnya. Itu. Nah ada nang inilah, ada nang ini nih. Nah ini ada tiga sesuatu di dunia ini, apalagi di akhirat. Satu aja nang tiga ini ada di kayah kita atau berada pada kita, ini termasuk mendapat keistimewaan, fadilat dan keuntungan kita selaku orang muslim di dalam dunia. Yang pertama, al-jarus shalihu, berjiran dengan orang solih. Ada jiran nang solih. Wow, ini untung luar biasa. Apalagi kita berjiran bertetangga dengan orang wali, luar biasa nang ini. Ada berjiran bertetangga lawan orang soleh. Lebih-lebih orang solehnya itu wali. Ini masya Allah luar biasa. Nah yang termasuk jiran ini 40 buah rumah ke sana, 40 rumah ke sana, 40 buah rumah ke sana, 40 buah rumah ke sana. Oh ini luar biasa. Karena orang soleh itu selalu berdoa. Makanya lah ada kalau di dalam di dalam sembahyang nisfu Sa'ban, nang kita membaca Yasin 3 kali. Ya Allah, panjangkanlah umur kami, panjangkanlah umurku, dan ampuni segala dosa-dosaku, termasuk doa jiran-jiran. 40 rumah apabila taparak berjilan orang soleh, maka nang 40 buah rumah ini dapat untung berjilan dan orang soleh, apalagi orang solehnya atau wali. Makanya celatipian, apabila orang soleh, orang wali, kamana aja sidin begana berpindah, pasti kayak samut mencari gula, kayak samut mahurung gula. Di mana aja orang soleh itu begana, apalagi orang solehnya itu wali orangnya, nah kahutan disasah orang, diparaki orang. Kenapa? Karena orang mendapat berkat syafaatnya itu. Untung di dunia sudah untung, apalagi di akhirat. Ini kan jisidin salasun, ada 3 fadaila, keistimewaan, kelebihan, min sa'adatil mar'il muslimi, daripada keuntungan orang muslim. Di mana? Fit dunia, di dunia sudah untung. Ada apa? Berjiran lawan orang soleh, lebih-lebih orang soleh atau wali. Baharijar menurut kisah, kayak Datuk Kalampayan tuh, nah sudah berapa ratus tahun sih dia meninggal, itu masih hutan di Kalampayan. Berarti nang kaya apa sidinnya waktu nang 200 tahun nang silam nang itu. Banyak orang nang datang, banyak orang nang maraki, banyak orang nang menjirani lawan sidin. Karena itu kadang mendapat keistimewaan fadilat di dunia.
Terus di era-era nang hanyar nang ini, di era-era nang hanyar ini, almarhum di sekumpul itu, menurut kabar cerita, kunon bahari nang itu jar, di situ hanya jalan setapak, padang ilalang dan padang karamunting, kalau bahasa Jawanya padang senggani. Nah, Sidin pindah ke sana. Berapa banyak manusia nang mendatangi, manusianya memaraki, menjirani. Karena orang memilih istimewanya tadi, mendapat keistimewaan di dunia, dapat keistimewaan. Itu. Amun di akhirat lebih lagi bejiran lan orang soleh. Tapi lah ujar guru bahari, kada semudah nangai hendak berjiran dan orang soleh atau orang soleh berjiran tidak semudah. Kebanyakan orang soleh itu sidin hendak menyendiri, hendak menjauh daripada. Coba kita amunnya kita membaca manaqib Sayyid Syekh Muhammad Saman, dan adalah Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman itu ia suka uzlah dan menjauhkan diri daripada bercampur dengan manusia. Sidin berjauh. Kada semudah kita hendak berdekatan berjilan dengan orang soleh nang ini. Nah, nang paling nyaman ujar Sidin, nang paling nyaman orang solehnya memaraki beparak bejiran. Ikam ingatlah Habib nang sini semalam, nang kita haul Syekh Saman. Habib hari Rika Hanafi kah? Ingatlah. Napa ujar sini semalam? Nah, biasanya ujar Sidin, biasanya orang ambil banyu napa gayung nang baparak kaso. Itu si ujar sini semalam. Ini napa sumurnya nang baparak ke gayung. Itu. Ini orang solehnya nang datang, betajak ke rumah di situ atau isinya berhijrah ke situ. Nah, kalau Rasulullahnya nang hijrah ke mana? Ke Madinah. Untung orang Madinah. Kada kegampangan. Raja di dunia dan akhirat, raja jin dan manusia. Rasulullah nang itu Sidin hijrah ke Madinah, untung. Itu. Untung. Nah, kita mencari jiran nang soleh ininya. Orang soleh ini bilanya imbah ba'amal Sidin, imbah ba'amal berdoa, dihadiahkan Sidin pahalanya, diberi-beriakan Sidin pahalanya lawan orang-orang, terutama yaitu orang-orang yang terdekat, jiran. Itu. Dan Sidin pun bila berbagi-bagi, pasti jiran dulu nang dapat. Bahari kam lagi sekolah itu berkat bejiran di sekumpul nang itu daging sapi. Pondokan gini. Arwah Haji Aspal nang Matahari. Amun kada acel asnik ini jasidina guru diantara orang banyak di rumah makanan Sidin diberiakan Sidin, terutama apa orang nang jiran nang parak dulu kan untung nih bejiran lawan guru nang parak. Ada orang Matahari sarantang di julung Sidin ya kala. Kada mungkin nang sarantang tu Sidin matar ke sebuah kampah ke blok A itu ada mungkinnya kala. Mesti nang parak lu diantar Sidin. Itu nang logika nang anu aja. Itu keistimewaan orang nang berjilan dengan orang soleh nang ini. Sidin mendoakan benar. 40 jiran nang itu dapat syafaat Sidin dan dapat di sini. Bahkan ada hadis Nabi, al-alimu yasfa'u li jiranihi. Al-alimu yasfa'u li jiranihi. Orang alim nang itu, orang soleh itu memberi syafaat lawan jiran-jirannya. Nang dimasuk jiran tadi 40 buah rumah, ke hulu, ke hilir, ke laut, ke darat. Itu. Yang kedua, wal maskanul wasi'u, tempat tinggal yang luas. Ada kala rumahnya, ada kala lokasinya. Tempat tinggal yang luas. Nah, misalnya lah kayak kita di Tirusan gini nah. Kayak kita di Tirusan kan rata-rata setiap perumahan itu luas-luas.
Sebuah rumah jaraknya berapa kada tahu? Berapa burungan, Bo? Sebuah rumah itu jaraknya, Bo, antara rumah teran dahulu lawan tetangga sebelah. Nah itu. Wal maskanul wasi'u, rumah tempat tinggal yang luas. Dan yang ketiga, wal markabul hayyinu, kendaraan atau fasilitas yang mudah, fasilitas nang nyaman. Satu, bejiran orang soleh. Dua, istilahnya tempat tinggal nang luas. Tiga, kendaraan fasilitas yang mudah, yang nyaman. Nah, nang ini ada sesuatu keistimewaan, keuntungan seseorang muslim di dalam dunia. Ujar guru, nang apa jisiden? Kalau kita sudah bejiran dengan orang soleh, artinya tempat tinggal kita luas, ada bisi kendaraan nyaman. Nah itu ada bisi kendaraan nyaman. Hanya satu, ujar sidin, hanya satu, syukuri dan ujar sidin, umpati orang soleh. Nah itu syukuri, artinya merasa nyaman hati, merasa lapang, merasa gembira, lebih-lebih bahagia hati nang itu tadi. Syukuri dengan maumpati, mengikuti sidin. Nah itu ujar guru Bahari itu. Nah ini akan terkumpul dunia lawan akhiratnya. Apabila hati nyaman, hati gembira, hati luas, mengikuti lawan sidin. Nah ini sidin kadang hanya sekadar mendapat keistimewaan, kelebihan fadilat di dunia, bahkan mendapat keistimewaan, kelebihan fadilat, keuntungan di dunia lawan di akhirat. Karena apa? Karena selain daripada bejiran, selain daripada istilahnya nang dua itu tadi, fasilitas umpat lawan sidin. Kada sedikit bisa kumpul Bahari, kada sedikit. Waktu sidin di Karaton Bahari kada sedikit. Sidin bemaulitan di rumah kada tulak. Sidin bemaulitan di rumah kada tulak. Sidin badalailan sakampung lan sidin kada tulak. Kada sedikit nang kita. Mulai lagi da Karaton Bahari. Bila malam Senayan sidin maulitan, mulai di Karaton sampai di sekumpul. Mulai lagi di Karaton sampai di sekumpul malam Kamis dalailan. Bila malam Jumat mulai di Karaton sampai di sekumpul napa baca burdah sambil hajat. Berapa banyak nang bajiran betetangga parak. Kada bisa turun, kada bisa umpat. Nah, nang ini di dunia hajinya untung. Di akhirat kada. Kenapa? Kada dapat daripada amaliyah nang mengikuti sidin. Ujar guru Bahari, andai kata misalnya orang soleh tadi bemaulitan, kita dapat juga nang itu. Wuqufu baina yadayin lillah khairun an ta'budallaha hatta inqata'a irban. Duduk ikam di kayah orang soleh sekadar memecah hintalu jelawasnya, itu lebih baik ikam daripada beribadah di rumah seumuran sampai pacul cacupuan awak nang ini. Duduk aja. Apalagi jisiden, ya Rabbi salli ala Muhammad asyrabi badrin fil gauni asyraq. Umpat dia menyahut, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ini sudah ya. Wow, ini luar biasa ya. Luar biasa. Ujar guru Bahari, duduk aja. Apalagi orang asyarakal, umpat dia asyarakal.
Nah, kalau nang tadi kan na berduduk. Naik lain bunyinya, turun lain bunyinya. Dapat ya pahalanya. Orang asrakal. Tuntung asrakal duduk, tatap juga kayak gini Justin. Habis orang berduduk sini berdiri aja, taguringan. Tatap dapat pahalanya. Tatap sama nang itu. Wuqufuka baina yadayin lillah khairun an ta'budallah hatta irban inqata. Ikam segera duduk aja di kayak orang soleh itu lebih bagus ikam daripada beribadah di rumah sampai putus-putus ya cupuan ikam. Gitu. Makanya di sini al-fadhail itu sikat mubalaghah luar biasa, tapi tidak semudah ujar sidin. Nah, bajiralan orang soleh lebih-lebih kada semudah maumpati mengikuti lawan orang-orang soleh. Tak. Ini ulun panglah amun sini kita bacakan bari amun istilahnya kan bajiran nih kada turun bemaulitan, bajiran kada turun istilahnya anu beburdahan, bajiran kada turun istilahnya nang badalailan, bajiran kada turun nang sini nang nang amalan-amalan nang gawean-gawean sidin kurang lebih nah itu bajiran. Tapi nang keluarga ning ini nah anak kamanakan, mamarina, sapupu. Ini banget lagi neng ini. Mamarina bemolitan, kada bisa turun. Malah-malah becari puduk. Mamarina badalailan, kada bisa umpat. Malam-malam menyuarna bakah. Sudahnya anak lain. Almarhum kayak guru kita ucap nang kayak ini sidin. Mana sidin jidan anu sidin kulau-kulaku neh. Kulau-kulaku neh. Nang malam sanayan, nang malam minggu, nang malam Kamis, malam Jumat. Orang mulai dirantau, mulai di Barabai di mana tuh lakan. Nih malam sanayan nih ini nih. Banyaknya anak amanakan, cucu, memarina, sapupu, mana? Itu. Inilah lagi hidup ini. Nah, cuma pian nang lebih untung lagi ini luar biasa. Meninggal dunia, bakubur bajiran lawan orang soleh. Wow, masya Allah nang ini, masya Allah luar biasa. Meninggal dunia, bakubur bajiran lawan orang soleh. Wow, masya Allah. Siang malam, kada ada ampi-ampihnya 1 kali 24 jam dapat rahmat dan berkah daripada orang soleh. Datang orang sabis baca yasin, datang orang sabis membaca dalail, datang orang sabis membaca burdah, datang sabis orang bemolitan, datang sabis orang batahlilan. Nah, ausilillah bika min alaihim Allahumma ighfir lana wa lahum. Nah, semuaan nang dihiga-higa kubur nang itu dapat kayak nang di Kalampayan, kayak nang di sini desa kumpul nang itu kubah nang orang-orang soleh nang itu, nang di sekitar desa itu, itu dapat. Lebih untung lagi meninggal bakubur bajiran lawan orang soleh, apalagi orang solehnya itu jadi wali. Masya Allah 1 kali 24 jam itu kada ada putus-putusnya daripada rahmat dan doa orang-orang lawan orang soleh itu tadi. Dan yang di sekitar itu dapat. Apalagi waktu haul sidin, masya Allah manusianya. Nggih, waktu haul sidin, masya Allah manusianya. Wah, itu nang kaya lautan. Orang mendoakan, baca yasin, baca tahlil, barudat, banasid,
Bemaulitan, lalu pahalanya dihadiahkan. Wah, itu luar biasa. Karena apa? Karena bejiran dengan orang soleh. Nah ini nang istilahnya nang di dunia ini boy, kita di dunia ini nang ini pian. Nang ini kita di dunia ini nang ini nih. Adapun istilahnya nang harta nang lain-lainnya itu hanya sebatas hujungan aja daripada keuntungan di dunia, hanya sebatas hujungan. Apalagi misalnya mana harta banyak, mana istilahnya keadaan hidup nyaman, lebih-lebih berjalan orang soleh, wah ini sudah luar biasa. Banyak-banyak bersyukur aja lagi dah. Nah situ jadilah rawahu Tabrani an-Nafi'in. Sambungannya salasatun munjiyatun khasyatullahi ta'ala fis sirri wal alaniyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oh ya nggih mumpung ulun ingat nah. Ini modelnya apa ngarannya? Talalu jauh Bang, talalu jauh. Nah insyaallah nggih insyaallah itu di bulan 2 diperkirakan itu di bulan 2 sekitar tanggal berapa kayak itu? Ulun itu insyaallah ziarah ke Sakumpul ke Karyam Kanan, Kasumpul Karyam Kanan, mendiangin imbah itu ke Batakan, ke Pagatan, Bulik singgah di Basirih, rajur itu. Itu sekitar bulan 2-an. Nah itu istilahnya amunnya kadada aral napa-napa dan isinya tidak ada istilahnya halangan dan rintangan dan jazbah panggilan daripada Allah Subhanahu wa taala. Di bulan 1 itu sekitar tanggal 24 kami umrah. Nggih umrah. Jadi bulik dari umrah itu sekitar bulan 2. Amunnya tanggal 24, 12 hari di sana berarti kurang lebih sekitar tanggal 6. Tanggal 6-an bulan 2 nang itu bulik. Nah, jadi tanggal 6 bulan 2 itu bulik. Nang mana nang anak umpat ziarah itu jadi mulai di rumah tulak selanjur menjemput ke bandara, imbah di bandara itu kada bulik ke Martapura, bermalam di rumah di Martapura, imbah itu besokan atau malam karena ziarah ke Sakumpul, imbah itu ke lagi sampai ke Pagatan Batu Licin, Kenapa jadi ulun demikian lah? Jadi ulun demikian kami nih membuka-buka almanak lan mama nih lan tanggalan. Insyaallah waktu kami berangkat umrah nang itu pian kurang lebih itu bulan Rajab sekitar tanggal 2 ke tanggal 3 ka, Bu? Sekitar tanggal 2 Rajab. Sedangkan almarhum kai guru ini kan haulnya tanggal 5 Rajab. Nah, jadi amunnya istilahnya haulan itu dibuka di Sakumpul, bubuhan pian kawat olakan ke Sakumpul. Itu nang ada di kampung nih tulakan ke Sakumpul. Amunnya istilahnya nang kaya tahun tadi diinformasikan masing-masing aja hendak mahauli sidin di tempat dilanggar di mushola di masjid masing-masing. Nah itu misalnya kada dibuka di sana pas tanggal 5 Rajab itu ulun kadada masih dalam keadaan di umrah di sana. Nah jadi bulik waktu datang bulik umrah itu langsung ziarah ke kubur sidin. Hendak istilahnya kan mahal di sana ngalih. Kada ka mahal di Makkah. Nggih, amun hendak besusunyian aja mahal di Makkah. Amun nang haulan di Makkah habis ambian. Nggih, kada kawa. Sekalipun orang wali dia haule kada kawa di sana. Itu. Nah, jadi hitungan kada menemuani di kampung kada menemuani waktu nang acara di Sakumpul kebiasaan di sana kada menemuani aja itu. Jadi amunnya kada ada aral napa-napa insyaallah bulik dari umrah
Nah itu langsung ziarah ke kubur sidin, ziarah ke sakumpul, dan mbak itu ke mandi angin, riam kanan syaripah, bini-bini orang nang di mandi angin di riam kanan itu syaripah, bini-bini. Mbak itu ke pagat di batakan yang di laut, di tengah laut. Mbak itu ke pagatan batu licin nang di pinggir laut. Bulikannya singgah di Basirih itu insyaallah gitu. Ongkosnya itu pian sekitar 500, ongkosnya sekitar 500. Jadi amunnya pian istilahnya menabung 2-3 bulan gini kumpulkan aja. Istilahnya kan ini bulan 11, bulan 12, bulan 1. Nah, sekitar bulan 2 nih itu sekitar tanggal 4, tanggal 5-an. Tanggal 4, tanggal 5-an. Itu berangkat pian. Nah, sebelum istilahnya ulun berangkat, itu karena ngaran-ngaran nama-nama nang hendak umpat ziarah itu ulun bawa kita, ulun bawa, dan karena ulun titipkan lawan Guru Muhammad ya, ulun bawa dalam catatan ulun dan ulun titipkan lawan Guru Muhammad. Jadi karena pian berangkat mulai dari sini memapak ke bendara nang itu lawan Guru Muhammad, karena Guru Muhammad nang matur bis lawan kapalnya, nang maatur bis lawan kapal segala supit nang itu karena Guru Muhammad nang maatur. Jadi sampai di bandara, istilahnya kesakumpulan aja kita bermalam di rumah di wadah ulun sana. Itu bermalam di situ. Itu malam ziarah atau isinya isoknya ziarah langsung berputar keliling gitu. Jadi kada langsung bulik imbah datang umrah itu. Kayak nanya anunya itu Pang, waktu nang semasa berangkat haul itu kada menemuani haul sidin di kampung. Amunnya istilahnya amunnya dibuka di tahun ini haul kumpul itu bubuhan pian nang di kampung ni ka tolak ke sana. Umpat istilahnya orang haul di sekumpul itu. Amunnya kada buka di sana masing-masing di kampung atau di masjid di masing-masing melaksanakan, ulun teberungan kadada di di kampung gitu. Itu pangnang jadi insyaallah itu. Nah, jadi pian kumpulakan aja menabung itu namun hendak umpat selajur istilahnya haul ziarah ke kubur tadi. Nah, ungkusnya itu pian kurang lebih 500. Ungkusnya kurang lebih 500. Jadi hitungannya bulan 11 nang ini, bulan 12, bulan 1, 3 bulan pian mengumpulkan anak ziarah nang itu tadi. Mungkin hanya itu nggih nang sampaikan tadi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna, rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tamim bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyuba mu'allimina wa la tadhhab barakatuhu ma'anna. Allahumma zidna ilma la tanqusna, rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tamim bil khair. Ya maulana ya mujib ya hadiran ya ghib, tawassalna ilaika bil habib taqdi hajatina wal muslimin al muslimin qarib. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillah rabbil alamin. Padahal ulun ngini piana, mudah-mudahan ulun dipakai pas haulan almarhum nang ini. Ya cuma di akan Jepang anak tuntung. Mati ke